Di tengah hutan yang rimbun dan berwarna-warni, seekor kucing oren bernama Oren berlari secepat kilat. Di belakangnya, dengan langkah besar dan lucu, seekor gorila mengejar Oren. Cepat, cepat! Dia semakin dekat, seru Oren dengan penuh semangat. Oren berkata panik, kaki kecilnya bergerak secepat mungkin. Tunggu aku, Oren. Aku hanya ingin bermain. Gorila berkata dengan ramah. Gorila itu berteriak, suaranya berat tapi ramah. Oren melompat ke atas batu besar, dan gorila berusaha mengikuti. Ayo gorila, lebih cepat, Oren shouted tauntingly. Oren berteriak, mengejek gorila. Aku akan menangkapmu, Oren. Bersiaplah untuk pelukan gorila. Gorila berkata dengan nada penuh main-main. Gorila menjawab tertawa kecil. Keduanya tertawa, siap untuk melanjutkan petualangan seru mereka di hutan.